طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Nyang peurtama, assalamualaikum Abu. Na batas glah ngon Allah bak tanyoe sehingga geutanyoe glah singoh di uroe akhirat? Nyang peurtama. Untuk sementara, saboh ilée dan troh nomor 2. Terima kasih. Aneuk miet umu 6 thon ka mulai tapeurunoe. Pakon? Karena umu 7 thon ka mulai tayue seumayang, puasa. Nyan nyang ka teuntée lé, seumayang, puasa. Seumayang hana geukait ék ngon ék. Meunyoe puasa geukait, ka sanggob umu 7 thon untuk dipuasa, tayue puasa. Nyang geumaksud ngon seumayang dan puasa nyang taajari aneuk miet, tapeurintah aneuk miet umu 7 thon, puasa nyang ka sah. Karena amalan jih eunteuk, keudroe jih hana geubi pahala karena gohlom wajéb. Geubi pahala keupada ibu dan ayah dan ureuëng nyang ajar jih, teumasok kamoe guru-guru. Mungken meunyoe seumayang puasa hana sah meurumpok pahala, ka mungken. Beurati aneuk miet umu 7 thon mulai tayue seumayang dan puasa, beuseumayang dan puasa nyang sah. Seudangkan garéh dalam kitab Kifayatul Ghulam, "La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud." Tidak sah ibadat kecuali beutaturi teuh nyang taseumbah. Taseumbah Allah. Allah nyan teuh. Nyan keuh ilée phon payah peurunoe keu aneuk miet. Geukheun lam kitab Jawoe masa ilée, "Awwaluddin ma'rifatullah." Nyang mula pertama nyang wajib dalam agama adalah mengenal Allah. Nyan ilée phon. Meunyoe kheun jinoe ilmu tauhid, nyan di dalam program pengajian Tastafi, tasawuf, tauhid dan fikih. Hanjeuet hana fikih. Tasawuf ngon tauhid mantong hanjeuet. Karena nyang kejadian hari-hari, per jam, per menit, per detik meusangkot deungon huköm fikih. Tatinggai fikih, tameurunoe tauhid sabe-sabe, tameurunoe tasawuf sabe-sabe, hase. Ketiga-tiganya adalah fardhu ain, tetapi yang berulang terjadi adalah hukum fikih. Tauhid nyang wajéb tapeurunoe keu aneuk miet bék tingkat tinggi laju. Bék tingkat Abdul Karim Al-Jili keudeh laju. Meumada mantong, ét ka jiteupeue geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe. Ka seb meunan ilée. Singoh meunyoe ka peureulée tatamah lom. Jadi droeneuh ibu-ibu, ayah-ayah bék susah that bak neupeurunoe aneuk miet nyan mantong. Geutanyoe hai nyak na Allah, umu 6 thon nyoe. Karena umu 7 thon ka mulai praktek seumayang dan puasa meunyoe sanggob. Kemudian, óh iktikeuet ka na bak jih perlu kepada fikih. Fikih, syarat, rukon, sah, bateue. Seumayang na syarat, tui seumayang lé, tueng aurat, hadap kiblat. Rukon, deueng, takbiratul ihram, dan seterusnya, rukon 13. Puasa lagée nyan cit, seulama teubiet fajar sampai ilôb mata uroe, geutanyoe hanjeuet tapeubuet sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Nyan nyang pokok ilée ta-ajar. Kan hana brat. Kan beumatan Takrib laju hana peureulée. Kan matan Sanusi laju hana peureulée. Geutanyoe aneuk na Allah nyang peujeuet geutanyoe. Singoh meunyoe ka rayeuk ibacut, ka ragu. Nyoe ilôn ka laén bak sikula ka macam-macam geupeugah. Na Tuhan ibu, na Tuhan bapa. Idroeneuh saboh sagai neupeugah. Kon gét jih na ma dan na yah. Nyan Allah Taala hai aneuk, hana ma, hana yah, kon lagée kah na kamoe. Ha, meunan tapi ék lom. Singoh ka rayeuk lom ijak sikula, ka ipeugah pula ék lom di sikula. Ka itamanyang lom, tatamah lom. Ka perlu kepada dalil na Allah baru tajok. Dali na Allah na alam, na geutanyoe. Ya. Kiban itunyok lé alam kepada na Allah nyan hana peureulée lom jih. Meunyoe ka peureulée payah tajelaskan secara tafsili. Lôn rasa ilmu nyang fardhu ain lhée boh, tauhid, fikih dan tasawuf, seukeudar meumada ilée keu aneuk miet nak sah di ibadat, nyan ka glah geutanyoe. Nyoe ka lheueh tapeurunoe. Peureulée tambahan, geutanyoe hana keuseumpatan tajok bak teungku, tajok bak guru-guru nyang geuajar aneuk geutanyoe. Tapi bék tuwoe fi, ya. Geutanyoe nyang tuwoe fi, tapi fi sabilillah nyan. Teungku tapakai untuk seumeubeuet, tapi amplop kosong sabe. Ya, beumasoe sigoe amplop. Karena keuseumpatan udeb gobnyan ka geugunakan sebagai pengganti ayah dan mak untuk ajar aneuk miet. Nyan beuna tapike bacut. Teutapi geutanyoe hék meunyoe ka tameuceukeut bah nyan, peulom nyang ceukeut lôn, seorang pimpinan pesantren tantang lôn, lôn harab seudeukah, keu lôn hana peue, adak hana pih jeuet. Karena di lôn ka lheueh amanah lé Abon Jameun, kajak u blang bék raya ulée teuôb dikheun. Dikeue gah jeuet tatanyong, beungéh geuh, teungoh geupeugah bah geupeugah aju. Saboh watée lam moto lôn tanyong, ilôn hana muphom surah raya ulée teuôt. Sehingga lôn jak u blang. Jak u blang lôn hanjeuet beda jak u blang i Samalanga ngon di Keurukoh. I Keurukoh catok ateueng, seulama Samalanga kon, proh peugöt lom, kon mita buet. Lôn kira ureuëng Samalanga meureudu hom na lagée nyan, bangai bak jak u blang. Lheueh taphok ateueng tapeugöt lom. Sehingga lheueh tapeugöt hanjeuet tagila, payah bloh rot umong. Geupeugah lé Abon, raya ulée teuôt nyang maksud lôn lagée nyoe. Kah singoh óh kawoe gampông, nyan ija ridak hana pri. Bajée raya sapai ngon ureuëng teungku imum gampông raya sapai bajée kah. Péng tan. Óh na ureuëng maté, ék ucong balée wét sila, nan teuoh wét sila. Tarék aki nyoe keunoe. Hei ureuëng, ai, tarukok sibak. Ka rukok inan. Hana ijok kèh. Hei ureuëng laén dah, dah kèh siat. Ureuëng nyan, hai tamong dalam siat, jikalon na ranub dalam. Nyan model udeb. Rupanya Abon hana mé geukalon alumni dayah udeb ateueh rueng gob. Ya, maka lôn jak u blang jameun. Hasil lôn jak u blang, lôn peugöt keudè, lôn peugöt wallet. Idong na bank, na bank, bank rayeuk inoe. Na sarang wallet. Nyang keujeuet ék taék moto similiar 300 yum. Nyoe ngon seudeukah, pajan tateumé ék moto? 20 ribèe ka geuhon bak neuboh. Nan nyang 2 ribèe seudeukah, amplop cukôp göt. Óh taplôh beureusen di, karena péng nyan ka ijak lam pasai eungkôt, lam pasai gulée, bak-bak jaroe, mu buntut, rata sagoe ka ijak. Nyan sekedar ilmu yang diterapkan kepada aneuk umu 6 thon, hanjeuet droe jok bak teungku, ka glah tanyoe ilée siat. Singoh meunyoe ka tajok bak teungku, ilakée lom bak teungku tambahan ata bunoe. Sikira jih hana tajok, sanggob droe tapeurunoe lom. Tauhid sekedar mengenal Allah, fikih sekedar dituri syarat rukun sah dan bateue ibadat, tasawuf ituri akhlak nyang gét dan dituri akhlak nyang brok.